Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Oinno oinno decóttu Ruáingar hodún manúic Bangladecót zetobar za, etobar mozlum Ruáinga koumor uore hún háraba óde inor babute. Ar Mog bagi ókkole war crime goijjé hoiyóre Fortify Rights ttu endilla aziya report nelaiyé de inor babute. Ar Malaysia mazé hokkán zagar mazé endilla cót cót manúic ókkol operation solai bair goijjé de inor babute. Endilla aró dhoilla borilla kessú hóbor ókkol asé bái, enol zainto sodon hoile gura fúniba. Aziya tarík óilde 23 tarík Julai 2025, aziya din óilde buidbar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé de asé Malaysia ttu dóra cúru gorí. Foila cúrur onora zin foto moto dekódde asé ya. Te Malaysiar Selangoror ziyán niki Shah Alam asé de asé, Shah Alamor mazé ziyán niki section 15 hoiyóre asé de asé, yíanottú te eggúa endilla bodda operation solai de, yíanottú publish óiye de endilla hóbor eriya. Ede hóboror mazé leké de Malaysiar immigration loi ziba Mojlis Bandaraya Shah Alam asé, ítara loi endilla aró hoggúa department miliyóre endilla eggúa operation solaiyé zaga yíanor mazé. Ítara ze operation solaiyé de asé, yíanor mazé beca beci baadista manúic ókkolor duandara ókkol sek goijjé. Zaga ba zagar mazé endilla baadista manúicor duandara ókkol gair kanuni bica kina goré de endilla 89 wan hañsé hañsé duandara sek goijjé hoódde 89 wan. Buijjó niya? Hom no. Te háir, ítara zin duandara sek goijjé de asé, inor mazé kedde runcit asé, kedde gunting rambut asé, mane sul haça de duan eriya. Yar baade pusat cuci kendaran, yani gari gura duwe de duan in eriya. Yar baade kura beci de duan, háñc beci de duan, zinda zinda. Yar baade aró dhoilla bodhoilla manúic ókkole zaga ba zaga fote gañçe iyót uñót bica kina goré de. Mani Malaysia decór kanunor hélaf ham goré de. Ar zaga inor babute beca beci complain ókkol foijjé de, etolla buli ítara operation solaibolla giyé de hoiyóre leikké. Ítara ze operation no solaito giyé de asé, e thaimor mazé bóle hodún manúic ókkol dhoilla bodhoilla rastare afnaiyóre lukai táibolla kucíc goijjíl. Ar kessú maincé eçe baadista maincé gair kanuni bica kina goré de, ítara giyér ar duandara gín bañdíyore dábolla buliyóre kucíc goijjíl. Lekin Malaysiar Mojlis Bandaraya ziba asé Shah Alamor, ítarattú ar immigration or torfóttu eçe baadista maincór duan honnán honnán de ítarattú age dóra les goijja asé. Buijjó niya? Te hísabe honikka endilla basiyóre dái no fare. Toi zare zare kanuni karwai gorón asé de asé, in bekkúnore ítara kanuni karwai goijjé. Ar duandara ókkol zin niki asé de asé, inor mazé endilla hodún duandara ókkolore ítara tarík diyé buli hoór endilla 15 din, 2 háfta hañsé asé, 2 háftar bútore ítara duandara ókkol inore bondo gorí félaibolla hoiyóre. Yar baade ítarar aksoriyot golti óilde hiyán hoódde hoilé, ítara endilla license sára duandara bica kina gorér. Ar ze zagar mazé ziyán bica foredde asé, yían mazé yían no bica ar dhoilla, mane dhoilla borilla kanunor hélaf ókkol hín ítara senara hísabe, les hísabe hoiyé de asé, nai hoilé lamba ói zaibói, etolla edún hobolla no sair. Te ar eçe beca beci gair kanuni manúic ókkol ítara dóijje diyó asé, ziyán mazé niki endilla document sára bica kina gorér, ham horos gorér, ar kessú maincé eçe bazar sazar goittó giyé de asé, endilla manúic óite dhoilla borilla ítara gireftar goijjé. Ar zin manúic dóijje de asé, ar kanuni karwai goijjé de manúic asé, ítara óilde Indonesiar, Nepalor, Bangladecor, Myanmaror, Indiar, baade Pakistanor. Te añárar Bormar decót beca beci asé, ar Rohingya koum asé eçe. Yar baade ar kessú one liner update dim onorare bari bari gorí ore lamba hóbor ore 20-15 secondor bútore buzai dim. Fotut dekódde foila cúruttu yián óilde 22 tarík 7 mac 2025, ziyán niki Tanjung Langsat hoiyóre Pasir Gudang Johoror mazé 660 sairgúa maincóre sek goijjé, 660 sairgúa mainc hoilé aitta no, buijjó né? 660 sair zonore sek gorí baade 225 zonore gireftar goijjé, añárar decítta de oinno decítta miyaiya zuaiya. Toi yar baade arekkán dekódde yián óilde ziyán niki Bandar Indapura hoiyóre ziyán niki asé de asé, Johoror mazé eriyot de, buijjó né? Dekódde zaga yíanor mazé zaiyóre ítara 43 zon maincóre sek goijjé, gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla 34 zonore ítara gireftar goijjé, en hoiyóre hóborot leikké. Yar baade dekódde yián óilde Malaysiar Pulau Pinangor, soledde Jun macor, sorry, 22 tarík 7 macor eriya, buijjó né, Jular, goto hailiyar mamala hoilé hoi fariba. Toi yiánor mazé endilla 194 zonore sek gorí ore 117 zonore gireftar goijjé, document sára manúic ókkolor dóri. Yar baade arekkán dekódde yián óilde Malaysiar Negeri Melakar mamala, foóru eriya, buijjó né, 21 tarík 7 mac 2025 Melaka Tengor mazé ítara operation solai baade 119 maincóre sek gorí baade beca beci baár decítta gair kanuni document sára maincóre ítara gireftar goijjé hoiyóre leikké. Ín añárar decítta yó oinno decítta manúic ó miyaiya zuaiya fottí ekkán hóboror mamala endilla, buijjó né? Yar baade Bangladec Rohingya refugee camp or mazé ziín niki gunda dahait ókkol asé, hún haraba goré maincóre, yiántu hoyek mac, mac 2 mac sodde luman ó goré ína, buijjó né? Abbar aziya noya goríyoré mairfit gorá cúru goijjé hoiyóre kessú hóbor neile aiccé, onora social mediat deikkó de táibo video ókkol, foto ókkol, mairfit goijjé de endilla, iín onorare eçé no deháir, onora hoi faro aksoriyot. Toi Rohingya ókkolottu hoiyé de motafe ziyán niki Kutufalongor Rohingya refugee camp 4 hoódde asé, yiánottu endilla tinnó hañsé hañsé Rohingya koumoré endilla awam pablik ókkolóre endilla, zibá niki guzori giyói de rait asé 22 tarikor eriya, buijjó né, aziya zibá rait guzori giyói de asé, íbar 11 bazar de, etún mazé tinnó mozlum Rohingya koumoré dóri loi giyói hoódde zana giyé, ziín niki gunda dahait ókkol asé de asé, onora hontará hoi faro, añí nam dóri no hoir. Toi ítara ziín loi giyói de asé, íinor mazé ekzonoré ziyán niki camp 17 hoódde asé, yíanor mazé dahait ókkole raikké íbaré, bicí íbar zanor hótara asé de endilla. Yar baade endilla adduwa Rohingya koum itará loi giyói goi de entu, endilla Bangladecor ziín niki APBN fulic hoódde asé, ítara endilla tuaiyóre rescue goríyoré basai loiyé hoódde zana giyé. Lekin ítara ziín niki manúic asé, ítararé endilla ziín rescue goijjé de asé eriya, ítararé hospitalor mazé foóñsai diya giyé, yáni ítararé elac goríbolla bóliyoré. Ehón Rohingya koumor torfóttu hoódde hás gorí añí hoóidde no báinol. Oinno oinno decóttu húdun manúic za bóle Bangladec Rohingya refugee campor mazé hontará hone onora hoi faro, añáttu nam dóitto mone no hoór, añí nam no zani ítarar. Buijjó né? Toi ítara zetobar za, etobar Bangladecor refugee campor mazé mozlum Rohingya koumor uore hún haraba ó, ar bas thaimor mazé ítara zai baade, zaigói baade, endilla mozlum Rohingya koumor uore hún haraba ó, entoli sida ekka mothat camp tiya furat di féli. Toi yar baade kessú Rohingya koume afsusor sáñte, ocántir sáñte hoódde hoóde, ítara hoóde Bangladec Rohingya refugee campor mazé zetobar aiyé, etobar hoóde mozlum Rohingya koumottu hoóde zane male nuksan óiye. Toi yá hoóde noya gorí yiántu hoóde mac dui mac sáñte asé, bicí cántir sáñte, honó hún haraba sára, honó mairfit sára hoóde endilla accíl. Hoóde ítara aiyé baade hoóde yá hoóde arekbar cúru óiye en hoiyóre Rohingya koume afsusor sáñte, ocántir sáñte hoór. Baki onora Rohingya koume zano, Rohingya ziyán hoór yián añára óile onorar hañsé foóñsón, baki onora zano. Yar baade zibá niki Fortify Rights hoiyóre zibá niki asé, íbar torfóttu ekkán aziya endilla hóbor ítarar report nelaiyé de asé. Ítara noya goríyoré bóle uggúa investigation goijjé Fortify Rights or torfóttu. Toi investigation goijjé de éçe kessú malumat faiyé de keén hoilé zibá niki Arakan Army Mog bagi asé. Mog bagi ókkole endilla bicí serious, buijjó né, duniyar kanunor hélaf, mani war crime goijjé ítara, buijjó né, bicí mani violation goijjé, ziín niki Rohingya awam pablik ókkol asé de asé ítarar uore. Buijjó né, ziín niki detention center ókkolor mazé Rohingya koumoré raikké, yar baade Rohingyar fara ókkolor bútore, yar baade Mog bagiye control gorédde ziín niki zaga ókkol asé, iínor uore, iínor mazé Rohingya koumor uore, mani ítara dhoilla boroilla, mani ziín niki zai zulum goijjé de asé, iín eriya ítara lamba gorí statement nelaiyóre hoiyé de asé, añí onorare bari gorí hoiyé de eri. Yar baade aró hoódde zibá niki international court asé de asé, ICC hoiyé de eriya. Ítarar torfóttu endilla investigation goríbolla bóliyoré, zibá Mog bagi asé, ítara ziín war crime goijjé de asé, iínor mazé. Toi Mog bagi ókkole ziín niki Rohingya koumor uore zai zulum ókkol goijjé de asé, crime ókkol goijjé de asé, iínor mazé Rohingya koumoré aguwa gorí tuli loi za zibá asé, Rohingya koumoré ziín dóri loi za de asé foittó din iín eriya. Yar baade endilla Rohingya koumor uore ziín niki torture ókkol, mairfit, dhoilla boroilla zai zulum goijjé de asé, iín óite. Yar baade Rohingya koumoré zane mari félai de ziín niki asé, iín óite, buijjó né? Toi ziín awam pablik ókkolor uore dhoilla boroilla aró bicí lamba gorí ítara leikké de asé. Toi yar baade aró ítara zibá niki Fortify Rights asé, ítarar torfóttu hoiyé de zibá niki Mog bagi Arakan Army asé de asé, ítarattú zodi endilla bála hátiyar dóroiya fati bointo mone hoódde hoódde hoilé, ítarattú duniyar ziín niki law asé de asé, iínor hoóde respect, izzot gorá foribó, mana foribó, buijjó né? Yar baade aró dhoilla boroilla iín lamba cura goríyoré leikké de asé. Toi iínor ikká iín honó aicá borosa gorí no faribí namor uore. Ítara honó ham goré de nái. Rohingya koume goré de hoilé iín bazi de, Mog bagi óile no baze, buijjó né? Ar ítara aró bicí lamba goríyoré leikké de asé, ítarar report ziyán asé lamba gorí nelai de asé, onorare bari gorí buzai di. Bái, iín óile iín bekkún namor report, namor investigation, buijjó né? Te drama bekkún, buijjó né? Ítara ziín niki drama ókkol gorédde asé, iínor zoriya no Rohingya koumor uore honó kisimor nejat, bálai no óibo. Yar baade ziín niki mesal torore Felestinor mozlum ókkol asé, no, tarár uore óibo bála nejat. Buijjó niya, í musolmanor uore zulum ódde hoddé hoilé honikka to action loiya nai namor bekkún. Buijjó né, drama gorát tákibo zindigi bór. Zetodin foijjonto taba nisfo nabut ói no zagói, nisfo nabut óile fúrai giyé goi. Zetodin nisfo nabut taba no, etodin drama solat táibo de. Aziya só 2012 ttu dóra dóri video footage or sáñte Rohingya koumor uore ze dún zai zulum ódde asé, ín bekkún duniyar muntu aiyér. Aziya foijjonto honó ekkán sóiyi action loiyé de asé né Mog Bormar uore? Fakkara zukke aró bolke Rohingya koumor uore, Rohingya koumor hókolla mehénnot goró de uggwá zibá tonzim asé, íbar uore tuli de dendilla asé de aró. Háir bái, enolla eddur mazé céc gorí dir, faille video ore mumikka share mari diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.